Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Epril 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Israilor mazé maijjé dé, Urdune óiccé. 360 foijjonto bum maijjé. Hotó fissá dicár asé. Ói, iyanor ki ói Irane. 360 bum maijjé, ar dóro dóro bum maijjé, cóñço maijjé, dhoóñr maijjé. Ho dece óiccé hoi fare né. Israilor iín, Iranor iín, Urdun óiccé. Amerikar fouje óiccé, Bortaniyar peline óiccé, Israile óiccé. Mane tar bum aiyér din, ósi feler din, no fore mane héçe ó 99% foijjé, ósi felai yián hoiyé. Haliya. Aijja hoódde, Barmattú BBC ttú ekkán kilip lamai de, yián ma hoódde hoódde giyói. Gañthi uggwát foijjé, uggwá maiyafuwa nuksan óiye, ar uggwá gura maiyafuwa nuksan óiye, duk faiyé de, ar uggwá bura maiyafuwa nuksan óiye, hoiccá, endilla mikká gori ore fúnar. Nuksan óiye de yián fúnar wa. Foila hoódde 99% ósi felai, ya hoódde nuksan óiye de yián fúnar. Baki ikká zaidde no, tin dece óiccé. Tokriban sair dece, Amerikaye, Bortaniyaye, Urdune, Israile. Óiccé. Ó bazi ókkol, Rohingya koum. Diyat mazé Rohingya thaimodor ofisor manúic asé en hoiyóre. Ar hodún maincé háilla loti guri guri guli maredde. Aij foijjonto, ehón foijjonto. Laldiyar mazé Rohingya thaimodor manúic asé en hoiyóre. Óite fare asé de yián information faiyé de óibo. Asé de yián. Asé en hoór. Yián nai en hoór. Borma sorkare to hono ar bagi no tuar. Ítara Mok loiyóre mocgul beci. Tóile endilla woktot itarar maijjé de sair dece óiccé de powerful. Hondilla ottót ehón Rohingya hodún, Rohingya dong, hoçé Busidong elakat. Rohingya dong, Dabrisong, Kuaindong, Monnabara, Sindong, Ulafe, inor mazé Mok bagiye manúic haçi feladde. Mok bagi fara fara góliyóre maincóre dóri loi zargói de. Uggwá thaye ho uggwá loi giyói de, mouloi ho uggwá loi giyói de. Endilla woktor mazé Rohingyattí larái haldoi gora foredde. Koum edde dec sóla forer, koum sóla forer. Ek tokki dec hoódde añárar elaka diniya noile tok ator mazé. Dusra deki koum hoódde añárar koumoré mari feler, sóoñto za foredde héçe. Oke? Sóoñto za foredde héçe. Honnánot? Zaga yíanot. Guzorodde 9 tarík, 10 tarík loti aziya 16 tarík fán óiye. Sindong, Kuaindong, Dabrisong, Monnabara, da Seringadong, inor hokkán iyanor elaka inor mazé manúic tokriban 5000 loti refugee óiye en hoór, Borma sorkare en hoór. Toi e bagilre de asé Borma sorkare marer. En hoiyóre habos tuler unti. Ó bazi ókkol, einla ken, ó Allah, Allah tui ekka koumore hedayot de, noile halak gor. Allah tui koumore hedayot de, noile halak gor. Koum zine uzan gorer hínore. Tuáñra bafi so. E fañs só fara, 10 farar manúic híine guzoredde, keén hoi añáráre e bagiye marer, mari feler. Manúic ókkol, moloi ókkol dóri loi zargói. Tin sair mac óre ín goredde, hoódde. Aziya zaiyóre hítara farar mazé bum mari mari, farar mazé guli mari mari, ítara fara guli táki tákiyóre. Uwa Rohingya thaimodor manúic fara guille buli hoi faijja oddó, 200 oddó guzoijjíla. Aijja Mog bagi fara bútor goledde, fara bútor asé de yíanor information loiyóre Borma sorkare guli maredde, tuáñra hoçé? Yar baade Age Rohingya thaimot fara ká goille hétolla fara báinge de en hoila. Iya Mog bagi fara golle de fara báinge de ino no hoó tuáñra. Allah tuáñrare hedayet gorouk. E 4-5 mac fán, e Busidong, Kuaindong, Sindong, Moindong, Ulafi, inore zalat de, zalaite zalaite in akéri otto. Borma sorkare yó Mogore marer de dekór. Mog ziyót asé hoiyót marer, Musolmane gat forer. Uitara aiyóre eçe, Musolmane farar mazé, Sodor Bodor gat, Tuang Azor mazé, dine 40-50 zon manúic mori gelgói. To endilla goredde ottór mazé mara foredde hattí Rohingya koum inottí hare mara foredde? Mogore? Bormare. Rohingya koum inottí endilla ottór mara foredde hare, ya Borma koumore? Ítara zodi Rohingya koumore ehóno war goredde óile, maredde óile Borma koumore mara forer. Ar noóile maredde mustokil Mog asé de hínore mara foredde, Mog bagi. Rakkain sobbo ókkolore. Endilla ottót tuáñra Laldiar mazé gíriyoré, tinnán sairgán but tin sairda hottú zaiyoré, guñça raitbór uitarare maror. Ehón abbaró hoódde ki, Bongalor e kulti sorkaror hañsa udda sorkar udda loiyoré tíaiyoré hé kulti maror. Ehón hoódde, ar noóile endilla ekkán zagar mazé tuáñra Bangalor sorkare zodi tuáñrare modot no goille, tuáñrare no di beça de óile, tuáñra héndilla ekkán zagat tíaiyoré, e hañsattú ouzi goi, héçe zaiyoré ouzi, intu abbar ekká aiyoré mari, tai no fare. Bagi hodinore zeçe eçe lorai dóri fele, sorkare di beçaiye de tai faijjó de tuáñra. Ek to ki sorkare di beçaiye kiya? Hailla ekkán hotá hoilam de, Pakistanot zodi ekkán mal kinto zo, kissú ekkán goitto zo, hode Hindustanore mari faribi né? Noóile no diyum engubo. Hindustanot ekkán kissú kinto zo, uya udar saito zo, modot saito zo, Cinare mari faribi né? Mari faille dir, noóile no dir, en hoibo. Iya yó itara zaga iyanor mazé Bangalor sistemor bútore táikke de, itarare de asé Bormar sorkare kinna, endilla ekkán sistemot dahá zar. Bangalor sorkare de asé itarare estemal goredde. Age za uitare marbe. Ze e bagire maitte lorar, maitto lorar, ze niki e bagir loi mukabela gorer, Mog bagir loi age zaiyóre itare marbe. Tui e bagire mari no fariba. Aijjó deikkó no manúic ino uggúa e bagi maijje né. Itarare maijje, durai, Hódar kosom. Hoçé giyar mazé Cáh Bazar nene basa Boddaijja Onsebirir mazé zaiyóre furan furan gáñthi hodunor mazé itara hoggúa fuain dalagoi, itarare urusul maijje. Itara uggúa e bagire hamla no gore. Aij foijjonto ehón faijja otto bosi dong ma guzoror dottot itara aiyóre Laldiar mazé raite raitbor dine dinbor guli saladde bazi kule. Eilla ken mosla? Iín manúic insán no de né? Iínore Allar mazé demak no de de? Naki itara, ó Allah, ó koum ókkol, zati ókkol, tuáñra cis iínore báfi so. Iín hátta hátta odot odot dahái dilam diya. Beci zoruri lage de otto dahái dilam. Endilla otto Rohingya koumor fóti thiyai bonsa. Kuna kuna decor kuna kuna zaiyóre Moge aiyóre bekkúa giri feledde, kuna kuna zai thiyonsa. Busidongor maincóre zodi fusár gore, tuáñrar fóti hon asé, tuáñrar hare saiyó, tuáñrare hone bol de, en hoile fusár goille hoibo, tuáñrare itarare bol hone der. Itarattú ehón bol der de, itara lad de. Busidongor maincóttu lad de, ehón ze bol der, motorottú ze faní tiras hábar itara lad de. Motorottú faní hone hábar. Fusár gorí sóna telefon gorí, faní hone hábar, hone modot gorer. Eki bazi ókkol tuáñra Mogore maro na, Mogore óso na. Añára te edda hotte digiri faiya, genocide háiye de koum, Mog hono genocide na, añára genocide háiye de koum, edda hotte digiri faiya. Añára sira dec faiyum duniyar bukotti. Héndilla kanuni hoódde. Duniyar manúic beggúne guzoredde no na. Añára sira dec faiyum, añára sailé. Sudan, Mudan, folna, dosna, óre hoto zagar mazé endilla UN e gorí diyé de no ni. Lorai furai giyé mottó itarare sira dec de gorí diyé de no ni, hoto decore gorí diyé. Goruk goi. Añára ekkán digiri loi táikki de, héçe uore zaiyóre tuáñra keéngorí Mogor tole zoór goi en goitto sadde, doródde no hono koum mari félaibo, ar hodún gira butor asé de, en keéngorí maribo, Allah no maille. Uf, ó Allah, ó koum ókkol, decóitta zati ókkol, bekkúnolla hedayot mago, noóile halak mago. Inolla hedayot mago, noóile halak mago. Noóile ufai dahá no zadde. Allah, itarare hedayot de, warna halak gor. Añára itarar zalani bodda gui no harir. Nomaz fori fori, tahajjud fori fori, ítaralla mago endilla. Allaye ziyán behétor buzé yían goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.